Helo, Alexander Vlahos yma, a dwi'n cefnogi Tarian Cymru. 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 Huge thank you to Tarian Cymru for your PPE donations. It's great to have the kit to be able to keep our patients safe, keep the staff and the team safe, and also ourselves, so we can continue to look after our patients and our families. So very kind, and we're very grateful for all you've done. Thank you. Helo, Elin Fflir ydw i, a mae sôn am ymgyrch Tarian Cymru. Maen nhw'n codi arian i gael offer PPE, offer gwarchodol personol i weithwyr iechyd a gofal yma yng Nghymru. Mae o'n mor bwysig, a mi allwn ni gyd fod yn rhan o hynny trwy gyfrannu ychydig. Os ewch chi i'r wefan tarian.cymru, mi gewch chi'r wybodaeth yn fanno. Mae pob ceiniog yn cyfri. Diolch Tarian Cymru, a diolch i bob un ohonych chi sy'n gweithio o fewn y gwasanaeth iechyd yn gwneud gwaith arwrol ar hyn o bryd. Dwi'n cefnogi Tarian Cymru. Heia, siwmai, Emyr Wyn dwi. Wi wedi wneud. Gobeithio gallwch chi wneud hefyd. Cefnogwch Tarian Cymru. Diolch yn fawr.